Alors, salut tout le monde. Pour suivre la vidéo sur l'entretien du lobelia, en langue française, ça sera du début de la vidéo jusqu'à la 12e minute. مرحبا لا تتابعوا الفيديو باللغة العربية عن كيف يهتموا باللوبيليا. هي من الدقيقة 12 تقريبا لآخر الفيديو. Salut, aujourd'hui on va parler du lobelia. Il y a deux types, des vivaces et des annuels. Bon, ceux-là ce sont des vivaces. Et même les vivaces, dans certaines régions, devront être plantés comme des annuels. On va parler de ça plus tard. Ouais, je me suis transformé en kiwi aujourd'hui. Bon, j'ai juste noté des étapes pour ne pas oublier. On va commencer par... je les ai achetés aujourd'hui ceux-là, mais j'avais un lobelia bleu. Ça, depuis 2018, on va parler après. L'origine de la plante, c'est une plante qui nous vient de l'Afrique du Sud et des environs de l'Afrique du Sud. Donc c'est une plante de chaleur et de soleil. On va passer à la température de la plante. Pourquoi j'ai dit que c'est une plante vivace qui va être plantée, disons, en Europe comme une annuelle, tout simplement parce qu'elle ne va pas supporter des basses températures. À 5 degrés, voire 4 degrés, c'est foutu, la plante va mourir. Elle ne va pas supporter, elle va geler. Donc la température idéale du lobelia en hiver ne doit pas descendre à 15 degrés, voire au plus 10 degrés, ça au plus. Donc si vous êtes dans une région où il fait vraiment froid, il faut ou mettre un voile d'hivernage ou alors laisser la plante en pot et la faire entrer à l'intérieur, bien sûr devant une fenêtre pour la lumière. On va passer à l'exposition. C'est une plante, comme j'ai dit, de soleil. Lobelia doit être exposée au soleil pour avoir une très belle floraison. Mais elle peut supporter une ombre légère, donc la mi-ombre. Voilà. Donc un peu de soleil le matin. Si l'après-midi il est à la lumière, sans soleil, c'est pas un problème, mais de préférence au soleil. Maintenant, on va parler de la floraison. C'est une plante qui va fleurir, qui va commencer au début du printemps. Là, on est à Beyrouth, on est le 24 février, je pense, si je ne me trompe pas. Si, on est le 24 février. Et les lobélias ont commencé à fleurir. Elles vont fleurir du printemps jusqu'en été. Et après, elles vont commencer à avoir... elles vont diminuer la floraison, mais on peut avoir des floraisons jusqu'à l'automne. Quelques fleurs qui vont passer de là et là et là. Mais la vraie floraison, la floraison abondante de lobelia, c'est au printemps et en été. Moi, j'avais dans mon jardin, le lobelia bleu, là, j'avais quelques fleurs qui poussaient à la fin de l'été et en automne, mais juste quelques-uns. On a parlé de la floraison, on va parler maintenant de l'arrosage. C'est une plante qui ne doit pas avoir un sol sec. C'est une plante qui aime avoir une certaine humidité dans son sol. Alors, on doit veiller que le terreau ou son sol, si elle est plantée en pleine terre, que son sol ne soit pas sec totalement. Elle ne va pas supporter la sécheresse, elle va faner et mourir. Donc faites attention à ça. Et aussi, elle ne va pas supporter les excès d'eau. Donc, moi personnellement, mon lobelia, je l'arrosais en été une fois chaque 3 jours parce qu'elle est en pleine terre. Si elle est en pot, c'est différent. On va l'arroser peut-être une fois chaque 2 jours puisque elle est en plein soleil et l'eau va s'évaporer plus facilement qu'en pleine terre. Pour moi, bon, mon lobelia est en pleine terre au sud Liban. Je l'arrosais, bon, j'ai un système d'arrosage que je règle moi-même. Une fois chaque 3 jours, j'arrosais mon lobelia selon le réglage. Et en hiver, on va espacer plus les arrosages, voire chaque 5 jours, voire chaque semaine, une fois par semaine, s'il ne pleut pas. Bon. Mais avant d'arroser le lobelia, il faut toujours s'assurer que la surface du sol commence à sécher environ à 2 cm. Bon, ça se voit de l'œil. Quand la terre elle est sombre, c'est qu'elle est humide. Quand elle commence à blanchir, pas blanchir, à devenir plus claire,
c'est qu'elle elle commence à sécher, alors il faut lui faire un apport d'eau. Bon, c'est à vous de voir, je ne sais pas dans quelle région vous allez être. C'est à vous de voir l'arrosage. Pour le sol, c'est une plante qui pousse dans n'importe quel sol, un sol ordinaire, une terre de jardin. Personnellement, moi, elle était dans la terre de jardin, elle m'a jamais causé de problème. Un terreau spécial, plante fleurie, ça sera super. Un terreau universel, presque tous les sols vont pour le lobelia. Le rempotage, environ une fois chaque 2 ans, quand les racines ont vraiment colonisé tout le pot, on va le planter dans un terreau, plante fleurie, je dirais, dans un pot un tout petit peu plus grand. Il ne faut jamais planter une plante en pot dans un très gros pot pour ne pas que la plante se perde. Il faut toujours, ça c'est pour toutes les plantes, hein, il faut toujours juste lui donner un tout petit peu d'espace pour que les racines recolonisent à nouveau. Donc disons chaque 2 ans, c'est suffisant pour l'obélia. Pour la multiplication, je vais vous montrer un truc, je ne sais pas si c'est sur celle-là et j'ai sur celle-là aussi. Elle va former des racines. Voilà, là, elle commence à faire des racines. J'ai des racines ici, là, je ne sais pas si on voit bien la caméra. Ce qu'on peut faire, et sur celle-là aussi, ce qu'on peut faire, on peut couper et la repiquer dans un pot tout seul. Moi, je ne vais pas faire ça, ils vont être installés dans un pot. Et je vais vous dire pourquoi, et pourquoi je ne vais plus l'installer en pleine terre. Ce n'est pas à cause du froid, pas du tout. Donc, quand je vais mettre dans le pot, un pot rectangulaire, alors je vais prendre cette tige-là et l'enfoncer dans le sol pour qu'elle me fasse une deuxième plante. On a parlé du rempotage. Pour l'engrais, c'est une plante qui va fleurir, donc un engrais spécial plante fleurie. Une fois chaque 3 semaines, une fois par mois, au printemps et en été. Pour la taille, le lobelia n'a pas besoin de taille. Il faut juste faire un nettoyage après la floraison, donc après septembre voire octobre. On lui fait un petit nettoyage. S'il y a des branches cassées, on les coupe. Des branches qui ont séché, qui ont fané, on les coupe. Mais bon, on peut nettoyer, un petit nettoyage quoi, et rabattre un tout petit peu les branches si elles sont devenues trop grandes. Mais elles vont partout, mais c'est pas nécessaire, la taille n'est pas nécessaire. De toute façon, la tige qui va pousser, vous pouvez la remettre en pleine terre, elle va vous faire une deuxième plante comme celle-là, comme ce que je vous ai montré. Maintenant, pour en arriver, les insectes nuisibles à la plante, bon, il y a des pucerons, c'est facile, c'est simple. Pulvériser juste du savon noir ou du savon liquide mélangé à de l'eau, paf paf, une fois, et en 10 minutes, les pucerons seront morts et c'est terminé. On peut avoir aussi des maladies fongiques qu'il ne faut jamais arroser trop. Il ne faut pas trop arroser le lobelia pour ne pas le noyer, pour ne pas créer des maladies fongiques dans les racines qui vont faire pourrir les racines et tuer la plante. On peut avoir aussi de l'oïdium, c'est dû à une forte humidité. Donc, ou alors faites un paillage, ou alors vraiment limiter les arrosages, ne pas trop donner d'eau à la plante. Bon, si la plante est... L'oïdium va vraiment attaquer la plante, il faut utiliser un fongicide pour ne pas laisser le champignon tuer la plante. On a aussi des limaces. Les limaces et les escargots, c'est facile, on les retire, on les balance loin du jardin. On met ou de la cendre ou alors du piment en poudre autour de la plante. Les limaces ne vont pas aimer, donc ils vont goûter au piment, ça va les piquer et ils vont foutre le camp. Et j'en ai un escargot là. Il est là. Je vais le garder maintenant pour la vidéo en arabe. Et à la fin de la vidéo, je vais la retirer. Et je vais la mettre en bas. J'ai un petit jardin en bas que je vais le balancer. Je ne vais pas tuer l'escargot. Il a bien le droit de manger aussi. Il faut protéger souvent la nature. Hein. Bon, maintenant je vais parler de mon lobelia.
J'étais un jour, c'était au début d'été, il y avait une foire pour les fleuristes, une foire où on vendait des fleurs. Et là, je tombe sur un lobelia, j'avais jamais vu de lobelia de ma vie. Je dis, bon, c'est beau, c'est quoi ces plantes? Eh bien, la vendeuse m'a dit, c'est un lobelia. Je lui ai demandé si c'était une annuelle ou une vivace. Elle m'a dit, non, c'était une vivace. Je l'ai acheté, je l'ai mis en pleine terre, dans mon jardin. Elle a poussé, ok, en hiver, c'est vrai, bon, les températures au sud Liban, à 700 mètres dans mon jardin, c'est pas vraiment très sévère. On peut avoir des températures à 4 voire 3 degrés, mais dans des courtes périodes, 2 ou 3 jours, donc la plante ne va pas mourir. Mais si c'est tout l'hiver, bien sûr qu'elle va mourir. Les feuilles vont avoir tendance à rougir un tout petit peu, mais ce n'est pas un problème. 2018 est passé, on plonge dans 2019, la plante fleurit, elle fait sa vie, je lui mets du terreau pour la nourrir. 2019 est terminé, on plonge dans 2020, elle va fleurir au printemps et en été. Je vais lui faire un apport d'engrais et lui mettre un peu de terreau pour la nourrir comme d'habitude. Et à la fin de l'été, qu'est-ce qui se passe? Ma grand-mère, qui s'ennuyait, a eu l'idée de désherber le jardin avec le lobelia. Donc je l'ai perdu. Bon. Je ne vais pas vous cacher, il a fallu vraiment faire, il a fallu avoir une troisième guerre mondiale. Bon, c'était tout pour le lobelia. C'est vraiment une plante vraiment très, très florifère et une très belle plante. On en trouve plusieurs couleurs. J'ai une bleue là, j'ai un lobelia bleu, le blanc, le violet. Bon, c'était tout pour la vidéo sur le lobelia. هاي كيفكم؟ اليوم بدي احكي شوي عن اللوبيليا. قصيت شعراتي طالع مثل كيمي، مش مشكله. اللوبيليا عندنا نوعين منها اليوم، هول اشتريتهم اليوم. كان عندي وحده زرقاء حاحكي فيها على اخر الفيديو شو صار فيها. اللوبيليا عندنا منها فصيلتين، يعني عندنا الفيفاس اللي ما بتموت بتضل عايشه، وعندنا الانويل اللي هي موسميه بتموت. هلا حسب المناطق حتى الفيفاس اللي بتضل عايشه ممكن تموت يعني من البرد، هيدي بنحكي فيها هلا بعد شوي. هلا انا حطيت بس الايتاب، يعني الاشياء اللي بدي احكي فيها منشان ما انسى. بدنا نبلش بالاوريجين، يعني بالاصل تبع النبته. هي النبته اصلا من جنوب افريقيا والبلدان اللي بالجوار تبع جنوب افريقيا. يعني هيدي نبته شوك ونبته شمس. هلا نطلع على التمبيراتور اللي هي الحراره تاعولتها. اللوبيليا بحياتكم ما تتركوها بمنطقه تنزل الحراره بالشتاء عليها تحت ال 15، يعني على 15 درجه ماكسيموم 10 درجات لازم النبته تفوت لجوا. يعني لانه على 5 درجات 4 درجات النبته بتموت. عم بحكي اذا كانت الفتره كثير طويله. اذا ابو يومين مش مشكله بتمرق. انا اللي عندي اصلا ما ماتت بالشتويه، هلا بنحكي فيها اخر الفيديو مثل ما قلت لكم. ولما بدكم تفوتوها لجوا دائما تحطوها حد شباك، ما تحطوها بقلب الصالون، لانه هيدي نبته شمس فبحاجه لضوء قوي. الاكسبوزيسيون هي يعني محل اللي لازم نزرعها. مثل ما قلت لكم الافضل انها تنزرع تحت الشمس، بس ممكن تتحمل شوي شمس شوي ضوء، بسموها هيدي مي اومبر. يعني اذا الصبح في عليها شمس وبعد الظهر النبته في عليها في ما حيأثر عليها، حتستفيد من الشمس تبع الصبح لتعمل تاخذ الحاجه تاعولتها. بس الافضل اذا عندكم محل في شمس كل النهار، الافضل تزرعوا اللوبيليا بمحل يكون مشمس. اكسبوزيسيون لا فلوريزون. هلا الورده تاعولتها هيدي اللوبيليا بتبلش الورده تاعولتها باخر الربيع تقريبا او اول الربيع حسب المناطق.
اذا كان الربيع شوب اكثر من مثلا بلبنان الربيع غير ربيع باوروبا مثلا. هلا نحن ب 24 فبراير وهول اشتريتهم هلا، هيدي موف ابيض وازرق. فحيبلشوا يوردوا هلا. بتضلها تورد بكميه كبيره بالربيع وبالصيفيه. هلا ممكن تورد كمان بالخريف بس مش بكثره، يعني حتلاقوا وحده اثنين ثلاث وردات عليهم بالخريف. هلا بالشتاء ما بتورد ابدا اصلا. اذا كنتوا بمنطقه الحراره 15 او 10 حتشوفوا انه الورق تاعونا بلش يحمر. مش مشكله، ما بتموت الشتله. هلا وين صرنا؟ اوزاج شو اسمه؟ السقايه. اللوبيليا نبته بتحب المي فلازم نسقيها دائما. وبس بقول يعني نبته بتحب المي يعني مش تغرقوها بالمي، منا نبته اكواتيك ما بتطلع بالمي، منا لوتوس هيدي. فلازم اذا كانوا بالارض. هلا حاحكي عن اللوبيليا تاعولي مثلا. انا بالصيفيه انا زرع بالارض. بالصيفيه بسقيها كان هلا حاطط سيستم لارزاج اوتوماتيك انا مرجلجها كل 3 ايام تقريبا لانها بالارض. بس اذا كانت بقلب البو طبعا وتحت الشمس حيكون في تبخر اقوى، فممكن يكون كل يومين السقايه. بالشتاء اذا كنت عم تشتي والارض رطوبه ما تسقوها، واذا ما كنت عم تشتي بفتره طويله يعني مره كل 5 ايام مره كل 7 ايام. بس هيدي حسب المناطق عم بحكي. وبرجع بقول انتم بتشوفوا السقايه لازم تتاكدوا دائما قبل ما ترجعوا تسقوا اللوبيليا انه التراب بلش ينشف تقريبا على 2 سم من الوجه. ببين على النظر اصلا. اذا التراب رطب بيكون لونه غامق، اذا بلش ينشف بيصير لونه افتح. فبترجعوا تسقوها. بس ما تتركوا اللوبيليا تبلش تدبل قبل ما تسقوها، ما بيسوى، ممكن تقتلوها لما تشربي. هلا الملتيبليكاسيون، هلا اللوبيليا اذا الملتيبليكاسيون اذا فيكم تزرع فيه بتطلع بذر وبتطلع مثل هيدي مثلا. شو عملت هون؟ هيدي وهولي البيضة كمان عملت الشروش. هلا مش هيون بتعمل شروش. فينا شو نعمل؟ نجي نقص التيج هيدي ونزرعها بصير عندنا شتلتين. انا ما حاعمل هيك. بدي اترك هلا حيزرعهم بالبو لانه اذا تركتها بالارض حيصير فيها مثل اللوبيليا الزرقاء. فححطها ببو هيك ما حدا حيقرب. حقلكم ليه اصلا اخر الفيديو. فانا ما حازرعها قصها وازرعها. شو حاعمل؟ ححطها بالبو وهيدي التيج اللي عامله شروش ححطها تحت التراب وحط عليها تقريبا 2 سم تراب فوقها منشان ترجع تشرش ويصيروا عندي شتلتين. وين وصلنا؟ السقايه. حكينا عن السقايه. انتبهوا من السقايه، عم لكم ما تغرقوا كثير النبته، ممكن تقتلوها. بصير عندها فطريات بالارض بتقتلوها، وبنفس الوقت ما تخلوها تنشف. نوصل على التراب تاعولها. هيدي الشتله بتطلع بحيا لتراب، منا نيقه، منا بحاجه لتراب معينه. انا زراعه كان بالجنوب بالارض بالجنينه عندي، والارض كيسيه اصلا عندنا بالجنوب. فيكم تزرعوها بتيرو يونيفرسال، فيكم تزرعوها بتيرو بلانت تيرو سبيسيال بلانت فلوري. يعني تراب خصوصي للورد. هو الافضل يكون تراب خصوصي للورد لانه هيدي نبته بتعطينا ورد. هلا اذا ما لقيتوا مش مشكله تزرعوها مثل ما بدكم. الرامبوتاج الرامبوتاج لما بننقلها للشتله. هلا اذا كانت بالارض ما حنعملها رامبوتاج، مش منا بحاجه. اذا بدنا نحطها ببو نتركها بالبو كل سنتين تقريبا بنحطها بننقلها ببو اكبر شوي. وفي شغله بحياتكم بس تنقلوا شتله ما تنقلوا شتله ببو كثير كبير منشان ما تغرق بقلب البو بتضيع. ما بيسوى للشتله، بتعمل ستريس. دائما هيدي عن كل الشتاء عم بحكي مش بس عن اللوبيليا. فبس بدكم تنقلوا النبته بتجيبوا بو اكبر شوي تقريبا 2 سم من الجناب، مش اكثر من هيك. وبتحطوا حيا التراب يلي بتلاقوه بالسوق بتجيبوه. الافضل
تيرو سبيسيال بلانت فلوري عم بقلكم، بس اذا ما لقيتوا مش مشكله. وبتزرعوها كل سنتين ونص حسب. الانجري يعني كيف بدنا نغذي النبته. هيدي النبته بتعطينا ورد، فبدنا نستعمل دائما انجري سبيسيال بلانت فلوري، يعني انجري خصوصي للورد. مره كل 3 جماع، مره بالشهر بالربيع بنضيف على النبته بالربيع وبالشتويه بالصيفيه سوري. ما بيحطوا انجري بالشتويه لانه ما في بحاجه اصلا، ما حتعطيكم ورد. لتاي يعني التشحيل تبع الورده، اللوبيليا ما لنا بحاجه للتشحيل لانه ما بتكبر كثير، بتمد. هلا اذا مدت كثير منيح اصلا عملوا جوره والتيج الطويله حطوها تحت الارض وربطوها بالتراب، بترجع بتشرش، يعني بصير عندكم عده لوبيليا، اذا وحده انضربت الثانيه بتضلها عايشه. سوري. هلا من بعد ما تولد، يعني عم نحكي باول الخريف او اخر الخريف حسب المناطق، لانه بلبنان اخر الخريف بضل في شوب، باوروبا اول الخريف بيكون ديجا برد. فلما بتخلص الورده تعولتها بنجي بنقص التيج العتاق شوي من فوق، التيج الغصن المكسوره، الغصن اليابسه، بنعملها تنظيف يعني، بس منا بحاجه لتشحيل قويه، فقط شوي تنظيف. انسكت نويزيبل يعني عم نحكي هلا عن الحشرات اللي بتجي عليها، شو بيسموها هيدي البيسرون، شو البيسرون هلا بالعربي نسينا. المن الاسود او المن الاخضر. المن ولا اهيان، بنجيب صابون بنخلطهم مع مي وبنطص عليها مره واحده، بخلال 10 دقائق بيكون كل المن ماتوا، المن ما بيتحمل المواد. كثير حساس فبيموت دغري. عندنا الملادي فونجيك يعني هي الفطريات، ممكن يصير عندنا اويديوم هي بودره بيضاء بتجي عليها، هيدي اذا في كثير رطوبه، منشان نخفف الرطوبه عليها بحياتكم ما تحطوا مي على الورق، هي اول شيء. ثاني شيء بنعملها باياج هي مثل القش مفروم او شيء، بنحطها تقريبا على 2 سم منشان نخفف التبخر القوي تبع الارض. اذا كنتوا عم تسقوا كثير ما تسقوا كثير، بيصير عندكم كثير مي بالارض، بيصير عندكم فطريات بالارض، حتهروا الشروش والنبته حتموت. فانتبهوا على الامراض الفطريه لانه بتاذيها كثير لللوبيليا. واذا كان الاتاك تبع الاويديوم عن جد كثير قويه، بدكم تستعملوا فونجيسيد ما عادش في مجال. وبتجي عليها كمان الليماس والاسكارجو، اللي هي الليماس هي اللي بالزيقه اللي بلا بيت، والاسكارجو هي اللي بالزيق العاديه. عندنا وحده هون، هيا. هلا شو بدي اعمل؟ اكيد انا ما حاقتلها، انا ما بقتل الحيوانات، بعتذر، بس في ناس بيعملوها انا ما بعملها. هلا حشيلها حاكبها بالجنينه تحت، اصلا بحق لها تاكل مثل ما انا بحق لي اكل، هي بحق لها تاكل، بس ما بدي انه تجي تاكل النبته، تروح تاكل اللي بدها اياه، بس مش النبته تعولتي تستخل هي بحالها. شو بنعمل؟ بنجيب او رماد بنحط حول النبته، او بنجيب حار بودره بنرش كمان حول النبته. لما بتجي بالزيقه حتذوق الحار، حطت حار ما حتحب حتفل، فبتكون ما تستعملوا بعده البزاق، ما تستعملوا اشياء كيماويه، ما بيسوى اصلا، عم تسمموا الارض تاعولكم. فخليكم اكثر شيء عن الاشياء الطبيعيه مثل الحار ممتاز. هلا بدي احكي شوي عن اللوبيليا تاعولي. بال 2018 كان بالربيع كانوا عاملين معرض للورد، رحت شفت لوبيليا، هي اول مره بشوف لوبيليا بحياتي، ما كنت عارفها للشكله. سالت البياعه قالت لي هيدي اسمها لوبيليا، وسالتها اذا موسميه ولا لا، قالت لي لا مش موسميه بتضلها كل السنه، فاشتريتها. كانت لونها ازرق، حطيتها بالارض، كانت اصلا حامله ورد، هي كنا بالصيفيه، عملت الورده، خلص 2018، فتنا بالشتويه، احمرت شوي، مش مشكله. عندنا بالجنوب الحراره اوكي، على 700 متر بتنزل تقريبا فترات يومين او 3 4 درجات 3 درجات،
هيدي اذا كان في عن جد عاصفه، بس اجمالا الحراره بين 12 15 يعني بهالحدود. اشتريتها بال 2019، عملت الورده، حطيت لها انجري، غنشتها كل شيء. خلص 2019 فتنا بالشتويه، طلعنا بالصيفيه بال 2020. النبته اعطتني الورده، غنشتها، حطيت لها اكل، كنت حط لها موسيقى، عم بمزح، ما عم بحط لها موسيقى تخيلوا. اخر الصيفيه شو بيصير؟ بيجي على بالها ستة زهقانه بالحصار، مش بالحصار، شو بسموها هيدي، بالحجر، سوري بالحصار، شو نحن بالحرب، بالحجر، زهقانه بالجنوب، شو بدها تعمل؟ بيجي على بالها انه تشيل العشب، بتروح بتشيل اللوبيليا معها. يعني شو بدي اخبركم، على شوي كان صار في حرب عالميه ثالثه. فهيدا كل شيء كان عن اللوبيليا. حكينا تقريبا عن كل شيء، ما عادش عندي شيء احكي عن النبته. فيها كثير الوان ونبته كثير حلوه، انا بنصح انه كل العالم تجيب منها. هلا بدي اخلص الفيديو، بدي اشيل هيدي البزيقه اللي هون.